Ngithathile Peter 4 ndicela i-ending mthanami siphethe abantu ababalulekileyo ngoku jika bra I'm so beyond bane honors so maphambi kwenu ngolhlobo not degree honors uvile man nawe usegremos ndiyabona bayo ngento right Asipholile mna wethu kumnandi akho nto ingako esenzayo impolo nje nothing much yeah Taskizo yes sir khuluwa yonke into right man namhlanje si-celebrate year end function asibizi the Sugar Mama has been a hell of a year yeah so siyavuya kodwa balapha sisaphelele neteam yami so excited so I got only one question for you noyi-2 ne and then umuntu uzaziphendula kuqala lakhe kunjani banguLiya tough very tough what do you mean I'll say uLiya wangoku ne because lapha kuSugar Mama sisenza year end function kaSugar Mama Sugar Mama cast and crew so I'll talk ngoLiya kaSugar Mama it's tough because uLiya is part of the leaders kaSugar Mama so to lead akho easy it will never be easy nanina because you deal with a lot of things I feel like disrespect and kumamele shades yeah so you'll deal with into ezininzi which is personal stuff about the characters different umsebenzi all that so kuba nguLiya akho lula because uLiya part of management or really does imagine undivuke nje ndinguLiya but it's tough never not me bro not me be careful Taskizo man kunjani usebenzisana noTaliya how is being scaling especially usebenzisana noSugar Mama yo thina umbuso wakho kunjani bangiscaling kunjani usebenzisana noLiya how's being scaling ever since okay kunjani bangiscaling ever since sebenzisana noLiya and then I mean isizathu salombuzo ne is because I believe you got your own stuff and then since esitsho uGrotman bana ku tough especially now and then there's you with that lot package yeah I won't lie uLiya when it comes to kulento kaSugar Mama yena ndo wenza umsebenzi omninzi kuLiya so undenzela mina wami umsebenzi ubelula I just pull up eshooting ndive yena uthini ncedisa apho ncedisa khona yabo so yena umsebenzi omninzi behind the scene wenziwa nguLiya but nam technically ndikhona yabo so and then for me as a brand as umuntu uyagqoka owena umsebenzi omninzi siwenza soyi-2 because I don't do anything ngagqithanga kuye naye he doesn't do anything ngagqithanga kum yes you see yeah it's that mutual respect and love yabo but ke mna zomana ndimnika credits yabo and then for me as a brand as uSkelem with lento kaSugar Mama inika confidence looking at uLiya indlela abasebenza ngayo benza lula ngayo le kombe man le way nami ngayenza ndizama uyenza lula ningayicomplicate le way ndicinga complicated ngalo so kulula nami ke ndivele nime phambi kwecamera ndibalisa story and just be myself yabo because nendibone kubo leyo enqomba ayi le way musekonzima inzima but kuba comfortable phambi kwecamera then yezibe lula le and then so yo London ndifunde London kube ngani from there ngiyo nami ndiyakhula as a brand ecaleni aboSugar Mama Indian spice pele mntakwethu uvile ke mntakwethu ne let's go sabuya ngani mantasi sanishiya wo Nyamezela amigo begezela amigo bamukhulunkulu zoba nawe ngoba wena uzabumele nyamezela amigo begezela amigo bamukhulunkulu zoba nawe ngoba wena uzabumele yo isangapha bafethu isangapha awutamu ndiphethe ibhubezi ndiphethe iGrotman msiyana
Damn. Hey, khuluma. Bawo. Kunjani? Awusuwonishanga udala nje wabeka ikhamera egapini sibangena siyaphila ugrab. That's the whole point though. Number 1 madam. So mkhulwa wami, we just saw you kusuka mama popping there. Yeah. Damn. Tell me mani kwenzeka ntoni ta? Ilanto kuthiwa ikhemiyo. Xa ulinga nto ngafundi ihambe apha. Yabo. The way beni guest apha. Wasike kwamnandi kakhulu. Uyabona we. Yeah. Ilo weta man. Izenzekele kuthiwa mandize ndaza. Okay. Jongane kan ngiphendule nje lo mbuzo. Bandithi ayingamanzi. Khanike elinye igama. Ba amanzi ayingomanzi. Ngamacam kaloku ngamacam. Oh, la uvile. Let's go. Wazilibelanga. Wasikuthi December ngamacam. Ngamacam. Ngiyamchekisha siyase. Beba ithulile lenyama ku frying stand la. Otherwise phela into ezifresh isiphepho sisi. Nazo nenhloni zoya kosisi kanjani. Sawubuya kodwa ngabo yabo. Salute. Hey, mayenzi lo nto leyo. Sinqama phanje. Uyenza into leyo ba. Awuzazi eza ankile ufumaniseke kuba ekhayeni yabona zezazibhoxayo the black sheep of the family. Answer man please. Isa, what's up? The black sheep of the family. Yeah. Yodwa and then ke ngoku yona apha ekhuleni aba bantu bantswamba bekhaleni bakhulisile. Sure. But ngoku baseyindala ayibonelwa ntweni. So ithi xa ithethe ibe nesingqaqo wathini nani wenzeni. Party boy. Yabo ilanto ke igujululwa ilanto ndi-actor lo muntu njalo. Uyayiqonda ke mntakwethu. Ngivile mkhulwa wami. So kushuka mama uliya uthanda utyando i favorite meal yakhe. Uliya thanda utya amabhanana. I-junk food. Uyayithanda i-junk food because buya mqaphele khona enye indawo atya kuyo i-chips. Waphinda watya amabhanana. Yeah, and then isonka ke wasitya once ngoku ndandimqabela pha. Yeah, so ngumuntu we-junk food. Uliya ngumntana kaloku ekugqibeleni. Yeah. Sinqaba, Grootman. Yintoni le nikhubekisa uphanjini? Apha kushuka mama yintoni efana imkhubekise? Ukhutyekiswa ukhadebe urphanjini. Ukhadebe umuntu mkhulu. Thina ngokhadebe uphanjile kaloku Kungabonelwa ntweni because akabonelwa ntweni zezi zitshomi zakhe zindala kuye then yena azodelela le ngiliya. So energy ifumana ngapho unale out angayivayo uliya. So I think into omkhwetha yileyo bakabonelwa ntweni nayibrother yakhe. Ndingabuza nje umbuzo. Kubani igama likaRhadebe? Elako kwakho. Kumandisi. Lombi Machaya. Ulombi. Haya ulombi. Nasegroupini ndibhala kanjalo ubona ndibhalela Ndibona ukumnanda. Kanti kulombi ndiyalwa ngolombi. How many siblings does he have? One? Jonga, what do you mean by siblings? Brother yam. Hayi kaloku khona omninawo khona omkhulu. Yeah, ke pha. Ndicima uzothetha kwano cousin nobani. Benza baleki 200. Benza baleki 200 abasayifumena 1 and plus 2. One. Benza to one Melanga lo wakhe asoze. two. Alithinga lo asikathi action. Salute phela sibuye ngawo manje yabo. Sende Uhlalele phansi kwalendawo awufa umthandazo kababa ithi mingo suka lapho awumingo nthandane kababa uhlalele phansi kwalendawo awufa umthandazo kababa ithi mingo suka lapho sawubona wamingo Young is just flowing. Young is just flowing. Alokubambile. So isister yethu lena kushuka mama yokunto icwalile. So I want to ask you one question. Only one question. Yes. Which sport
Follow why? Sport that I follow. Yeah. Rugby. Rugby. So South Africa in Mbambi World Cup. Oh my goodness. Oh, that's so bad. Isn't it this year? What? Budavo? Isn't it this year? This year? This year, Budavo? World Cup Rugby. I see, man. I got you. No cut. Okay. Listen, okay, your question is brush. I guess it dig. Okay. Benjan man season 3 otherwise Benjan Lunyaka 4 when. Season 3 has been amazing because we got to see like different characters and different people. And also it's been challenging because Ngoko you need to tap from. This one is one of the difficult actors I'm working with. That's all is accept. What do you mean though? From the script, Yakatini. Oh, his But see, is ungenile puta. This awumenywanga apa wazingenela. exactly. Ngena. I don't know why. Kanike a date of birth yakhe for Londo. Okay. 2000. I didn't ask you date of birth. Yeah. My nigga. 2000 September ndoni. 12. Oh, he's lying. Oh. He is a bad boss, son. Yeah, Oh, he is a bad boss. we get to expose him now. Yes, You see? because of Uzele. Yeah, Engabizwanga. Low 5, high 5, tiny 5, back 5. Oza, siyabuya. Bawo. Yabona ke. Ufuna uchisa mbama. Siyamazi nanku. Yeah. Ungakhe. Uthi akayithandi into enhle ukuthi hey, ungiphazamisa lityukya komkam okumandi. But I am right. Yeah, right, so man. Right now. Angikhululekile man. I'm so honored cha uhosta nina. Yeah. And abandibiza kahle ke mtshana wami yabo. The excited man. Grootman, a couple of questions man. Begin have story sakho kuthiwa you never had Facebook. Ngiyanle? Yeah, deny Facebook. No, like you never had Facebook before Sugar Mama. Yeah. Before Sugar Mama? Yeah. Bendinayo Facebook but bendinganaye phofu ndingatsho ndithi bendinaye ndingenaye because bendingena nje for ubuka i-stories zabantu uyabona ukudlala bendingena nje for ubuka i-stories zabantu uyayibona nto and ke ngoku ndingene nje for view pictures zabantu videos eza reels Yeah. So how's life ever since you joined Sugar Mama? How's life? Kunjani uba ngungcaki ta? Tell me kunjani uba ngungcaki? uyabona ke xa sithetha ngongxaki sithetha ngenye into xa sithetha ngongxaki ke ngoku sithetha ngam ngoba ndivele ndayinxiba la character ndiyingxaki nasendlini sendizibonela ngokuba uDisemba ngoku noko impama ndizayifaka ngoJanuary ngoku uDisemba ngoku upholiwa impama kwi-shutdown ayisivalile sivalile kaloku ngoku impama zeza ngoJanuary. So after unyaka ka-2099 ngophi unyaka? After 2099 yeah ngophi unyaka? 100. Ngutile izathenisha gogo camera iza ngutile. Siswami right? Yeah, phela ngosinjalo. Nam the right man. After 2099 ngophi unyaka? After 2029, Yeah. 2030. Damsiana, Damsandra. After 2099. U-2100. Yes, man. 2100. Can you stand? Can you? Beka palendo. No. Is the what? Yes. That's the king what? 2100. Ngosibuthi manje. 2100. Yes. Iza abavanga bonke. Iza na utamsiya right? Okay, no, ndi right but akhonto man right wena. The right before ukuzombuza uqibile ugowa ngoku. Hayi man
Benditheni tani ngento ngendaba yogogo bengingathanga Bengishazi. Awufuni bayibuza. Xelele nje banifuna ubuzwa sekutheni ngoku. Hey. Nosike sesiyeka yonke kaloku le into ngabana bucathi bangobuza nibuza ngento zogogo. Xolo ke xolo man. I'm not going anywhere mna. Andigowi mna. Andigowi. Imagine host Adam Siana asking him questions. Oh, I'm so honored. Grootman, after 2099 go Punyaka. After kaloku 2099 uyabona u2030 Yeah. Isa masamba kujira. Nakuliya mastermind. My nigga, you only got 1 second to think. After 2099 go Punyaka. Quit. Isa. Yeah, guess it's No, we don't think. Isa, skizo. After 2099, go Punyaka. After 99. 1 second to think. Tini? Yakinga. No. Isa. Alright, ngoso right now Tinjai, man, sugar. Season 4 is Patelendoni. Yes, my favorite character wena hlala ubukele ngaliphosi ixesha. I don't wanna give you a clue. Ndifuna ufumane a boom. Because into endikuphathele yona yazawulala phandle. Ndimphathele into enzima nam. After 2099 go Punyaka. 29 ku30 ndondo. My nigga, it's it. Hayi ngusambulo lona jonga ngusambulo simultaneous to your girlfriend lona wena. So, Wisho ya kumani. kunjani so? I am leaving kumkani, the breath is still coming out and in. What is happening? No, you gotta say it in my face, bana. What is happening? It is happening kumkani tatu ashuka mamingi right about now, and kengoku we are going about to season 4 and it's beauty siyaheta these days. Usiphathele ndoni ku season 4? Season 4 it's all about interesting, and yabona ke ngoku yonke lanto yenzeka pha kushuka mama ngoku iya amplifier. Uyabona amplifier sa speaker sapha kuwe sikhalisana umculo kakhulu. We are about to do that. Ba. What is the year after 2099? 2099. 20. Shaqita bafethu. Masam. Iza mntakwethu. You, nakuphansi. You, isinqoli. Leah, valendlebe boy. Awuzibuzi izinto nawe. Ucima inoni inkulu xa sithi mthimkhulu? Ngiyavungula man. Khafungule le question. After 2099, go Punyaka. After 2099 Straight. uyakhela. Ufuna ukwenza ezawezohlekisa ngami. Ufuna ukwenza ezawezohlekisa nami. Sizingiphandle ngizamnika nje la aza Grace. Yabo? Sizingikhatebe. 2000. Asozi be u2000. Yavuma wena vo. Jonga. Let's go. Yeah, Leah disappointed. Police betters way. Naqalinga senze kumbe heta yivi iponi mneva. Because awuzosicingisa abasibe sonwabile ugqi ubuzo ba kubani wathi makusolve x. Sathi ngubani thina? Take scientific. Isa. All right? I'm good. How are you? Yes, sikila mosihluthi. As always. Uzada ngandithandi kanjalo mntana. Yazi ukuthi ngandithandi. Ayikho 2023 yandiqina. Ayikho 2023 or last year. Rugby. Usaphana. Stress. Siqedile thina. After 2099 go Punyaka. After 2099. 3000. 3000. Ngujile. 2100 my nigga. 2100. So this is Sim. Khabanike nje amazwe nkuthazo man. Be positive.
Be confident. Know your worth. Stick to who you are. Yes. Jolo puti pindu yaza ngesityle. Pinda. Trust in yourself and believe in yourself and never doubt yourself. There's power in that. And have faith, always have faith, and to what you believe in, stick to that. And pray, guys. I can't do it good. I love you all, guys. So, Nini, like I guess them. According to the Bible, Yatan mongati anjas komene kawe. So mamela iza Ngoku bezalwa kuze bayefa ekawena. Sabuya bafethu ne. Umthandazo kababa itimingo suka lapho awumingo nthandane kababa uhlalele